わけか。イエーイ。くそ、こんなところで病気にやられちまうとはな。手足がしびれてまともに動かねえ。まあ、ホロロッカの記した頃だ。すぐに嵐は去るだろうぜ。あいつは航海士としての腕も抜群だからな。そういえばホロロッカはどこだ。世界政府の高官ともあろう方がせこい話をするものだ。なんだ、何を話してる。公開処刑がお望みなんだろう。毒で弱らせてあるが殺しちゃいない。奴が最後の一人だ。大物だからな、慎重にもなるさ。アディオ、バカな、海に飛び込みやがった。俺は逃げた。いや、死にたかったのかもしれない。皮肉なことに、俺は俺たちを追っていた海軍艦に引き上げられた。護送船から逃げ出した俺は、手にした新聞の小さな記事に我が目を疑った。政府の役人がつまらねえ罪で処刑されたと書かれたその記事には、ホロロッカの写真が添えられていた。俺たちの200年の苦しみも、あのクソ野郎の裏切りも、すべて誰かの手のひらの上で踊らされていただけのことだった。大丈夫、ルフィ。 Oh, hey guys. 船は島の裏に退避させた。ただ、とっとと逃げねえと、ここも危ねえ。決着がついたのか。リム、お前、元に戻ったのか。うそ。リム、いや、待て、なんだか違う気もするぞ。瞳の色だ。リムちゃんは青かったが。そうね、どういうことだ。後で説明するわ。お前、リムじゃねえのか。違うわ。でも、あなたたちの知っているリムは大丈夫よ。銃撃は急所を外れていたから、キューブは光を失っていないわ。本当か、よかったな、リム。なるほど、お前がリムの本体。あいつはお前のコピーってことか。さっきの戦いの中、神の息吹の動きを邪魔したのもお前なんだろう。そう、私が止めたの。でも結局、神の息吹は自分を意のままに操ろうとする人を見限ってしまった。巫女である私も含めて。そう、世界はそれで終わるはずだった。だが、こいつらの言う絆の力、俺がとっくの昔に捨てたその力は、世界を破壊するはずだった神の息吹をも叩き潰してみせた。折れるはずのなかった俺の信念もろともな。俺はお前たちの絆に負けたってことか。そうじゃねえ、リムとお前の絆がお前を止めたんだ。あなたの腕なら確実にリムの急所を打ち抜けたはず。意識して外したとしか思えないわ。さあな、俺にもミスはある。
お前には負けちまったが、俺は絶対に立ち止まらねえ。いつか必ず正しい世界を作り直す。お前には分からねえだろうが、俺は一人、俺の道を行くしかねえんだ。アディオ、お前は一人じゃねえぞ。いまいましい野郎だ、モンキー・D・ルフィ。俺の一族の証だ。島に埋めるなり、誰かにくれてやるなり、好きにしてくれ。うるさい海軍にもう一度俺の力を見せつけてやるか。あいつとの思い出の場所、これ以上めちゃくちゃにされるのも尺だしな。お前、何してやるんだ。おい、アディオ。ワフルド、頼んだぜ。俺の家族の島だ。おい、アディオ。おい、この箱はリムなんだ。なんとかなんねえか。キューブには傷一つないわ。やはりアリオは分かっていたのかも。It's sort of really confusing from them. But I guess she already knew. You're Rimu, isn't it? Yes, I'm a Luffy. Good! I did it, Rimu! は破壊されたようだな。強大な力を持つテノマが一つ消えたのは痛手だが、 あってはならない歴史は再び闇に葬られた。Several days after the fight with Adio. そんなものブンブンと振り回してよく飽きないわね。趣味なのよ。好きにさせてあげて。修行だ。ふん、そんなに修行が好きならメモリアで強い敵と戦ってみる？Shouldn't that be why, don't you? もう十分よ。これ以上の面倒はごめんだわ。そうだ、俺たちは力を取り戻した。危ねえのはもうお断りだ。残念。お宝も手に入るのだけど、仕方ないわね。ゾロ、ウソップ、サンジ君、みんなを呼んできて、冒険よ。この流れでどうすりゃそういう答えになるんだよ。あ
本当に行くのかよ。もちろんよ。お宝のためならあんたたちの命をかけても悔いはないわ。自分の命をかけやがれ。メモリアでこのキューブを探してみて。黄色いキューブを見つければいいのか。見つけたらどうなるのかしら。それは見つければわかるわ。まさか見つけ出すのが修行ってことはねえだろうな。どう？やってみる？挑戦する気になったら話しかけて。Really confused. Odyssey ring. Definitely feels like we've hit the end game. Let's save.So this will make a save on save 2. And it definitely looks like most of these are all done. Just...side story. God, do so. If I do that, does it? Yeah. Okay, so you're not limb.Okay, so go to memory, prepare to set sail. I'm gonna prepare to set sail. I'm assuming this triggers the credits. この荷物を積んで準備完了だ。いつでも出航できるぜ。よし、みんなを呼びに行こう。あお。じゃあ、そっちは頼む。俺とブルックでこいつを運んどくからな。よほほほ。骨が折れる作業です。私骨折したら大変なんですけど。待って、エルフィ、私たちも一緒に行くわ。お、tell me when everyone's here. I was here watching the sea feel a good song coming on.I'm kind of surprised they just kept it red eye limb. As in them being practically identical. I guess that's why they made limb? I don't know. Interesting nonetheless. Oh, this way?Oh, hey, Chopper. Lim! What happened? I was talking to everyone about Lim. Lim is not afraid of this. Despite your looks. What? Is it afraid?瓶に詰められたやつがいたっけ。え、いや、あれはみんな実はリムのことが気になってたんだって。これからはみんな仲良くできるよな。ほら、
みんなリムと仲良くしたいって言ってるぞ。よかったな、リム。もう。Doesn't sound like she's too happy about it. チョッパー、他のみんなはどこにいるんだ？あ、そういえばサンジがキャンプを片付けに行くって言ってたぞ。キャンプね。それじゃあ行きましょう。Also kind of sucks that Brooke and Frankie get short-sighted in this again. Oh yeah, you guys weren't here from the start, so you don't get to have a meaningful send-off type thing. ルフィとリムちゃんたちじゃねえか。出航準備ができたみたいよ。早いな、さすがフランキーだ。ここの片付けも終わったからいつでも行ける。よし、行こう。はいよ、キャプテン。リムちゃんたち、島の食材で軽く料理を作っておいた。デザートも置いてあるから食べてくれ。俺の分はねえのか、サンジ。おめえの分は船で作ってやる。しっかり食べて立派なレディーになった頃また会えるといいな。うん。そういやウソップが砂人の遺構を見に行くって言ってたが、だが先にナミさんとロビンちゃんだ。行くぞお前ら。サンジらしいわね。でもまずは居場所が分かってるウソップのところへ行きましょう。And, you know, he's right here. Also helps. Luffy, are you still on the ship? Yes, I've done it. Rim, are you okay with us? Thank you. I'm okay, Usopp. That's right. There's another one, Rim. And he's going to come back sometime.ウソップがそう言うならきっと帰ってくるわね。シシシ、そうだな。そういやお前らゾロとは会わなかったのか。あいつ先にサニー号のところへ行ったはずなんだが。いや見てねえな。きっと道を間違えたんだわ。みんな内海の方に行ってみましょう。もしかしたらそっちにいるかも。Seems like the easiest way to find Zoro, just go in the opposite direction of where he's meant to be. Is he on the island? Yes.Yo. Zoro. Oh, Luffy. か。変なところにいるわね。出航までにこの先の移行でもう少し鍛えておきたかったが、仕方ねえな。この先はないかい。移行はないわよ。あの移行の大爆風、今度は切れるように鍛えねえとな。あ、ごまかした。気のせいだ。いい顔で笑うようになったじゃねえか。うん、ありがとう、ゾロ。みんなのおかげよ。そういや、ナミをその辺で見たの。本当だ。近くでナミの匂いがするぞ。おっとっと。よし。チョッパーが言うなら確実だ。てめえそれはどういう意味だ。ああ。なんか文句あんのか、クソマリモ。ほら、行くわよ、二人とも。Nim's definitely turned into a fangirl of the Straw Hats. I can relate. ナミ、出航するぞ。ルフィ、
それにリムも。そう、もう出航なのね。ナミ、あのね、私ね、この島にたくさん家を作ることにしたの。それでいつかみんなと冒険した町のような大きな町を作るの。リム、そうね。それじゃあ今度来るときはリムは大きな町の町長になってるのね。お前アイスのおっさんになるのか。ねえ、そうよ。ポケットにネズミも入れちゃうかもね。Awkward pause. Nami, 私は大丈夫よ。私たちが来たから、アディオが。違うわ。みんなが来てくれたから。今があるの。今の私が。だからありがとう、ナミ。分かった。きっとまた来るわ。だからそれまで元気でね、リム。ナミも見つかったし、あとはロビンだけだな。ロビンなら島を一巡りしてからアディオの家に戻るって言ってたわよ。それなら今頃戻ってるかもな。よし、それじゃあ行くか。うん。 So, I was just like watching I was looking at the birds and just like for some reason I was like got distracted with howThey flew around. I was just trying to not necessarily figure out what they were doing. And to me, it almost looks like there's a cylinder and the texture of the birds is on the outside. And, you know, they just rotate around the cylinder.But it's probably a different way of doing it, and I did a really bad job explaining it. There's other easier and more efficient ways of doing it, but let's just move on. Now I'm the one that's delaying things.That hat jiggle though. Yo. Robin, what are you looking at? I was looking at this picture. I dropped a little dust and I saw the whole view. That's what we born in the Solar Sea. This waffle dog was in the sky at the time. Yes. Adio's grandfather's house.もっと昔のおじいさんが暮らしていた場所。黙っててごめんなさい。この冒険でまた一つ埋もれた歴史を知ることができた。そういや、なんでお前ら同じ顔してんだ。この子は私の記憶キューブから作ったの。記憶キューブ？なんだそりゃ。説明をすると長くなるけど、起こったことを順に話すわ。200年前、マリージョアの世界貴族が神の息吹を欲しがり、大きな戦いが起こったの。神の息吹の力を悪用すれば世界が大変なことになってしまう。空での戦いは私たちに有利だった。
島の戦士たちは押し寄せる敵から島を守り続けたわ。でも最後には私たちの島は正解に落とされてしまった。そう、島が落ちた時私は神の息吹と共にいて、かろうじて生きていたけど動ける状態でなかった。そして神の息吹が自己修復のために張った超低温の結界の中で冬眠状態になったの。私は壊れずに残った巨像たちに塔を守るように願い、同時に島の状態を確認するために私の記憶情報をキューブにしてリムを作ったの。そうだったのね。なんでお前がびっくりしてんだ。だって昔のことはあんまり覚えてないから。どうやらキューブを作った時私は死にそうになっていたから、私の記憶のすべてを取り出せてなかったみたいね。だから私昔のことが曖昧なのかな。まあいいや、わかった。お前らどっちもリムってことだな。本当にわかってる？伝説の島ワフルドか。ここがはるか昔に天候の研究をしていた幻の空島だったなんて。 So potentially our Lim has been on this island for close to 200 years by herself. Potentially depends on when she became, well, depends on when she formed after everything that went down. どうしてこの島の遺跡はウェザリアで見たものとよく似ていたのかしら。もしかしたら島はすべて落ちてなかったのかもしれないわね。そしてその歴史や文明は誰かに引き継がれたと考えるのはどうかしら。じゃあハルダスさんたちにも何か影響を与えたのかしら。かもしれないわね。ただの推測に過ぎないけれど。でもそうだったら嬉しい。リム、あの日みんな消えてしまったから、ここで暮らしてた人はみんな死んだんだな。多くの犠牲を出した忌まわしい出来事が世界政府の身勝手から起こったなんて。それを隠した上にアディオたちの一族に濡れ衣を着せていた。やり口が汚すぎる。アディオのやつの怒りも少しはわかる気がするな。なあ、もしかして俺たちはとんでもねえ秘密を知っちまったんじゃ。そうね、大変な秘密ね。そしてそれは歴史の真実。この島の成り立ちとこの島を目指した人々の本当の物語。自らの故郷を滅ぼした悪逆な一族と言われたさまよえる一族は故郷を奪われ、よるべなくさまよう悲しい人々だった。彼らの冤罪がすぐに晴れることはないだろう。しかし私たちは隠された歴史の一端を知ることができた。いかに自分たちに都合のいい歴史を上書きしようと、起こった出来事を決して消せはしない。どこかに必ずその痕跡が残る。私たちが真実を知ったことにも必ず意味がある。だから私はこれからも冒険を続ける。頼もしい仲間たちと共に。どうしたんだロビン。なんでもないわ。行きましょう。よし行こう。アディオやルフィたちが来るまで私はこの島でずっと一人だった。
ても今はあなたもいる。アディオンもいつかきっと帰ってくる。神の息吹はもうないけど、この島はみんなで守っていく。私たちは大丈夫よルフィ。心に嘘をつかず、自由に大切なものを守るの。同じ思いを持つ仲間と力を合わせて。時に意見が分かれたりぶつかったりしても、本当の気持ちを隠さずやるべきことをするわ。全部みんなが私に教えてくれたことよ。離れていても絆は消えないのよね。ああ、俺たちは友達だろ。リムが困ったら俺たちを呼べ。必ず戻ってくるから。そうだね。そうね、必ず。レディーの危機には駆けつけるのが男だ。このウソップ様が8000人の部下と共に駆けつける。安心して、いつでも呼んでくれよ。ファンキンブック just included I guess。 Let's go. Mina, arigato. Kizuna. Zuiven to snow ni natta mon da. Tari de chikara o awasereba daijoubu. Ganbatte ne. Mata itsuka aetara, umai mon o kuwasete yaru ze, ojousan tachi.この島の遺跡は貴重なものばかりよ。大切にしてね。将来島民が増えたらお前の英雄譚を話してやれよ。俺の活躍も頼むぜ。ワッフルドの風は強いから、体を大事にしなきゃいけねえぞ。二人きりで支え合うのか。スーパー泣けるぜ。負けんなよリム。よほほほほほ、リムさんに教わった救いの日差し、大事に奏でてまいりますよ。じゃあな、リムとリム。Oh, hey. スモヤン中将、なんで報告書捨てちまうんだよ。大佐ちゃんに怒られるぜ。いいんですよ、出すのはこっちの報告書で。ああ、大佐ちゃん。でもよ、そっちの報告書にはあの子らのことも巨大兵器の残骸のことも何にも書いてねえじゃねえか。うせえ、さっさと報告をあげてこい。面倒なもんを押し付けやがって。おい、アディオ、お前生きて戻るんだろうな。お前が帰ってくるまで俺の目が黒いうちは何とかしてやるよ。アディオはいつかあの島に戻ってくるのかしら。生きてりゃ戻ってくるだろう。あいつはリムを置き去りにはしないと思うぜ。ああ、そうだね。簡単にくたばるやつじゃねえしね。アディオ、早くリムのところに戻ってくるといいな。そりゃリムも寂しくなくなるだろうしな。そうね、アディオが戻ってリムが孤独でなくなるのに、それだけで私たちのワフルドの冒険も無駄ではなかったと言えるのかしら。
そうだといいわね。でもワッフルドは本当に変わった島だったな。そうだな。それにメモリアの旅も大変だったぜ。でも自分たちの過去の旅をもう一度なんて興味深い体験でしたね。今の俺たちは過去よりも未来だな、ルフィ。ああ、そうだ、海賊王に俺はなれ。おい、できたぞ。ワッフルドの食材を厳選した俺の特別メニューが待ってるぜ。うおー、うまそう。姉さん、すみちゃん、始めるとするか。Yay! That was fun. Still feels it's slightly frustrating. I say slightly. It's quite frustrating because I feel like there's a lot here that is fun and good. It's just the pacing's not the best. The fights weren't that engaging, and all the fun ideas never really came into fruition. Also, I don't know, I just Adio just never clicked. I just didn't really like him. Or I couldn't trust him at any point, and it just seemed a bit... I don't want to criticize it too much, because there's a lot of good potential here, and I think that's what bugs me most. The ideas are here, it's just the execution wasn't quite there. And the frustrating thing is, I can't give much of a cohesive thing to be like, oh yeah, fix this. Like, I can't give much in terms of suggestions. So that doesn't help things. I am curious about some of the side content. So maybe there'll be more of this in the future. If you guys want to see more, I'll do more. But I don't know. Yeah, as I said, overall, I enjoyed it to a degree. I feel like I always have to add that last bit at the end. They totally should have went more crazy with the memory stuff. And have it be more crazy matchups and less constrained by trying to keep things the same. But it could have been so much more fun. Or at least breathe more life into it. I don't know. I'm also really curious to see how people who don't know One Piece reacted to this. I think that could be interesting.
Oh yeah, Jumbo was in the game. Oh, wow. Like, it's one of those things, thinking about it, it's like, they've got the feeling, like, visually, thematic, visually, like, and soundly, audibly, it looks and feels like One Piece. The issue is that the plot is just a retelling, and there's not enough spins on it to make it to help prop it up, and on the flip side, the gameplay needed to be deeper, as in like the battles needed more mechanics to it, especially with the bosses, and you know the padding as well didn't help. But if the plot was a bit more out there, and you know, I say the word crazy, but I don't necessarily mean like completely crazy, just if you had more tweaks to the plot to make it, to spice it up some, that would have made up for the lack of the gameplay, or the shallowness of the gameplay I should say, or if the gameplay was more complex, that would have made up for the story. it is just a shame that it kind of fumbles with both, where if one was strong enough, it would have easily supported the other. And once that, like the story side of things, I can give some big things like, oh, it needed to be crazy and whatnot, but that I don't have a concrete way of being able to explain it. Gameplay wise, especially battle wise, I could maybe sit down and come up with ideas or whatever. I mean, my initial mechanic thing is they could have done something interesting with Crocodile, for example. Have it be that you needed to either be bleeding or have the wet special effect to do damage on you, or do damage onto him or whatever. But then right away that there's a mechanic there where you have to try and either have that one special effect, or special effect, debuff, whatever, or be bleeding and deal with the bleeding aspect of things to do damage. That alone would have made it a much more interesting fight. And they could have done more stuff like that. The powering up mechanic was fine. I think it was a bit slow at handing things out, but meh. The accessory mechanic was kind of cool. I think that's the issue with it. There's a lot of kind of cool things with it, but it's always just kind of cool. And I feel really bad saying that. And so, my adventure with the Straw Hat Pirates ended. Leaving two crystals in Wafford. Time passed. I thought that said space. It's like, whoa, what? We're going into space? End. ...
Yes. So, it's either going to be one of two things, the start of the game again, or just right before the end, or the point of no return type of deal. Oh, it's right before this part. That's fine. But yeah, I enjoyed it. Yeah, I would say I did enjoy it. It was fun. It was tedious. It was kind of cool. Ultimately, I am glad I played it. And I think that is a positive enough way to end it. I feel like this is a game that they could potentially make a sequel to. Oh, okay. Potentially when the game, like One Piece, is ended or whatever. I feel like they would have a lot more to potentially work on at that point. I don't know. Something I'm not going to worry too much about. Either way, this is it for now. If you guys want to see more, some of the side content and whatnot, this is a bunch of objectives to do. There's a bunch of side stories, there's a bunch of bounties. A bunch of these to do. Oh, apparently there's only four to do. Oh no, those are only in the one area. My bad. But either way, that's it for now. If you want to see more, let me know, but maybe there'll be DLC that will add some interesting aspects to it. Maybe not. Till next time, everybody, goodbye.